Bekezela ngizwe ngikhumbule. Ngangibizwa ekufeni, mangibheke kuwe, yamukela umoya wami, ngizwe ngikhumbule. Amen. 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 Sivuma semkhola sabapostoli. Ngiyakholwa uNkulunkulu uYise Somandla, umdali welizulu nemhlaba. Ngiyakholwa kuJesu Kristu, indodana yakhe leyodwa, iNkosi yethu, weta ngoMoya loNgcwele, wadalwa intombi Maria, wahlushwa kubusa Pontius Pilate, wabethelwa esiphambanweni, wafa, wangcwatshwa, wehlela kulabafile. Ilanga lesithathu wabuye wavuka, wenyukela ezulwini, lapho ahleti khona ngesekunene seYise, utawubuya atekwehlulela labaphila kunalabafile. Ngiyakholwa kuMoya loNgcwele, nasebandleni lelingcwele eliKatolika, nasenhlanganweni yalabangcwele, kuthethelelwa kwetono, kuvuka kwemtimba, nekuphila kwanini nanini. Amen. Baba wethu wasezulwini, lingcweliswe igama lakho, umbuso wakho awude, intsando yakho yentiwe emhlabeni njengasezulwini. Siphe lamhla kudla kwethu kwemalanga onke, sithethelele tono tetfu, njengoba natsi sibathethelela labasonako. Ungasingenisi ekulingweni, usisindzise kulokubi, ngobe umbuso ngewakho, nemandla nebukhosi, kude kube nini nanini. Amen. Verse 162. Verse wokuqala, kuqala, two. Somandla uNkulunkulu longcwele, indvodzana yakho iholwa nguMoya loNgcwele, yazila kudla emalanga langemashumi lamane. Siphe umusa wekutitsiba kute kutsi ngelukholo lwenshisekelo nelutsandvo sichubekele embili kute kube lilanga lekuvuka ngaJesu Kristu iNkosi yethu. Amen. uNkulunkulu lovela kuwe kuthula longumtsandzi wekuvumelana, wathi wena kuphila lokuphakadze, kukhonta wena kubusha impela. Sivikele tsine bantu bakho labathobekile labayintikisi basilasela, kutsi tsine lesitsembela kuwe singesabi emandla etitsa kitsi, ngemandla aJesu Kristu iNkosi yethu. Amen. uNkulunkulu Babe lomakadze, wasidala ngemandla akho, wasihlenga nangelutsandvo lwakho. Sihole usicinise ngemoya wakho kute sitinikele kukhonta wena, sihambe ngelilanga lanamuhla ngekutsandza wena nangekutsandzana ngaJesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Babe losezulwini, indvodzana yakho yetsembisile kutsi nasithandaza egameni layo itawusiva. Yemukela imithandazo yetfu, usiphe loko lokusifanele, silati liciniso lakho siselapha emhlabeni, nekuphelela kwekuphila lokuphakadze empilweni letako ngaJesu Kristu iNkosi yetfu. Amen. Amen. Singatifundo tanamuhla sichubeka kuJeremiya. yaseRoma. Jeremiya la ngiye kutsi Nkulunkulu akehle aye avakashele umbumbi iphotha, ngisho njalo laba bakhona. Mina ngathi ukuthi sinabo yini lapha ababumbi? Lebesinaye lapha ngasemhlosheni eceleni kwakamake Mike Mabaso wakamasuku, lapha kwamasuku wanyamalala, wahlala waya Pietermaritzburg, abehlala afundzisa, yabona, bekwathi lokunjalo kunjalo, ahle aphindze abuye, aphindze wahamba, wagcina enyamalele, wasetela kusenemntwana konje tinkomishi lebekadeni bena tinkomishi nabo babekwenta kona kukuhle. Wahamba kute labanye lesiphinde sababona babumbi la. Uthi uNkulunkulu uJeremiya akaye vakashele lowo mbumbi kuleyo ndzawo leyo. Ekufikeni kwakhe Jeremiya umkhandza umbumbi usemsebentini, uyabumba, kwenta lokho lekakwentako, kodwa-ke sizashona lesingathi isizathu sinye. Sinakefika lapho lo mbumbi lebekakwenta noma bekenta yini kubihlike, kungabe kusaba ngiloleka kubumba, ukuthi mhlawumbe acale lokunye, ente lokunye lekabona ukuthi mhlawumbe kungenteki engcondweni yakhe. Engce lapho Jeremiya, ngoba ngaphinde samtshele lekalamtshelako Jeremiya lapha sibizana Jeremiya 3 namuhla 18 verse 1 kuya 11, 18 verse 1 kuya 11. Esikuva lapha ukuthi sibona ngathi uNkulunkulu uyasebenza njengalokho asebenza kude isikhathi sekuphumula, uyaphumula njengaleyo ndlela bekaphumula ngayo, kodwa-ke ngoba emhlabeni kusetshenzwa sonke isikhathi, naye kholelwa ukuthi akalali nekulala, usebenza sonke isikhathi, asikhathi abone ukuthi kwentekani. Nakasebentako-ke umuntu ukhandakala, kubonakala ukuthi workshop yakhe noma workshop yakho, noma ngabe ukhenika imoto, noma ngabe wendani, support ufanele ukuthi abe in charge, agatse leleka kwendani, abone ukuthi kwenteka lelo kufanele ukuthi kwenteke, lokhu akwente ngentsandvo yakhe, indlela lekabona ngayo yena. Nalapha sibone indzaba lenjalo, uNkulunkulu ukhuluma lokho kuJeremiya la 5, futhi laphindze lefika livi lathi, "Awu wena ndlu yaka-Israyeli, ngente ngenta yini kini njengaloku kwenta lo mbumbi?" Uthi nakini njengebantu bami nginguNkulunkulu, ngete nami ngaphatha ngifake esandleni, nginibumbe, nginibhekisela lapho ngifuna kunibhekisa khona na? Uthi uNkulunkulu naye angakwenda lokho uma afuna, bathatha isihlalo sokuba ngumbumbi, asakhe sibe sakhe njengoba afisa kusakhe. Njengelibumba etandleni tembumbi, ninjalo nani esandleni sami. Ninendlu yaka-Israyeli, yokuthi si lesive sakhe, njengesive lebengasisandzile saka-Israyeli, banjengelibumba esandleni sakhe, lokuthi uNkulunkulu angasho ente noma yini lekafuna kuyenda ngakho, noma uyisekugcilini, noma ubendani, noma ubendani, noma uyabathetselela, wenda lekangafuna kukwenda, njengoba ngenda noma yini lekafuna kuyenda. Nanakithi namuhla sivuka, sihamba, silala, sendani, uNkulunkulu unjalo nje njengemdali wethu, wasibumba nakasidalayo. Nome ngangusiphi isikhathi nangiyimemetela kutsi sive noma umbuso utawuzushuma, ubhidlitwe uze ubhubhe, nangabe futsi leso sive lengisecwayisile siphenduka ebubini baso, ngiyawube sengiyasiyekela, ngingabe ngisasehlisela leso sehlakalo lebe ngisilungiselele sona. Kuyakhanya ukuthi njengembumbi, njengemdali uNkulunkulu unato tinhloso letitsite kulabo bantu labasesandleni sakhe, labo bantu akabaphethe. Nangabe kabamlaleli, usenokubafisela abe netinhloso letitsite tekuthi mhlawumbe ababhubhise noma abajezise noma ngangiyiphi indlela engafuna ukuthi abajezise ngayo njengebantu, ngoba ubaphethe, uyakwati ukuthi abajezise noma ngangiyiphi indlela engafuna kuyena. Kodwa-ke nangabe bayaphenduka, usenokuntshintsha kucuke lapho, abathethelele, angabasakwenta lokho bekafise kukwena. Futhi-ke nangabe ngalesinye sikhathi sekumemetela ukuthi sive noma umbuso utakwakhiwa usime kahle, nase sibuye senda bubi emehlweni ami, sangide sangilalela mina, ngiyawube sengiyasiyekela, ngingabe ngisasendela loko lokuhle lebe ngikulungisele sona. Kanjalo nje ekuphileni kwethu, nasinenhloso letsite njengabazalwane, siyathi sifanele ukuthi sendele, siyathi ukuthi indlela itsini, siyathi ukuthi uNkulunkulu ufunani. Esikhathini letiningi siyakwati lokho, mhlawumbe lokunye sile sakwati, kodwa lokuningi nje empilweni yemuntu uyathi, empilweni yemzalwane siyathi lokuthi kufuneka siphile njani, sendeni, sihambe njani, sitiphathe njani. Kodwa-ke nangabe mhlawumbe asikwendi lokho, uma sikwenta kahle lokho, uNkulunkulu uyawusibusisa siphathe kahle. Nangabe njalo ukuthi asikwendi lokho, uNkulunkulu uyajika, abone ukuthi ikhona le ndlela ekangasibhanisha noma sijezise ngayo. Manje-ke kukhuluma kulabantu bakaJuda nakulabo labakhile eJerusalema, uthi naku lokushiwo nguSimakadze, uthi bukani la, ngilungiselela kunehlisela inhlekelele, nginibumbele luzungu. Ngakho-ke phendukani etindleleni tenu letimbi, ngulowo nalowo wenu aphenduke, nitigucule tindlela tenu netento tenu. Kodwa bayawuphendula bathi, nabo levesi lokugcina lela ngathi ukuthi lishiyeleni, ngoba lingi lenkinga lekhona ngebantwana baka-Israyeli. Ithi le nkulumo, abantwana baka-Israyeli bacabanga ukuthi ngoba uNkulunkulu wabo uyabathanza, bangenta noma yini lebayithandzako, angete ababhadala, angete abajezisa. Ngoba njengalokhu asho nasekadzeni Mose nabaphuma eGibhithe, nasi uNkulunkulu ufuna ukubathanyela bonke. Athi Mose, cha wena wekunene, nawubathanyela bonke abantu balakuhleka, balasihleka bathi wehlulekile kuba fana labantu yobangenisa eveni lesithembiso. Ngakho-ke bacolele nalapho abantu bathembe lokho ukuthi lo Nkulunkulu ngeke asipanishe kakhulu ngoba sibantu bakhe, ushito ukuthi uyasinaka, uyasisanza. Yonke le yayikhona leyo cabanga lokunjalo kulabanye balabantu baka-Israyeli, ukuthi uNkulunkulu akangeke abashaye kakhulu. Udaba nkonjela baphendula bathi cha, bathi kodwa bayawuphendula bathi akunamsebenzi, sidatichubekela ngemasu ethu, ngulowo nalowo wethu udatichubekela ngenkhani yenhlitiyo yakhe leyo. Yabona ukuthi banekwedzelela nje eminye basilisa abantwana labangalaleli, labahlubukayo. Kodwa uNkulunkulu uyibekile indzaba, uyatiwa ubashelile ukuthi uma bangamlaleli kunekubajezisa, nathi uyasijezisa uma sijeziswa indlela eningi. Lokunye singeke sakubona ukuthi sijeziswa nguNkulunkulu, kodwa nje kufuna sikucaphele lokho, sathi ukuthi nangabe asihambi kahle uNkulunkulu unathi shaqa leyindlela. Lapha kubaseRoma, Pawula uyachubeka baseRoma 8 verse 1 kuya ku-11, impilo kumoya, ngenye isigatshana naso lesi nakubanzinyana indlela, kodwa nje sicela ngokuthi la bona ukuthi sekude kulahlwa kulabo labakuKristu Jesu. Sekute kulahlwa kulabo labakuKristu Jesu, ngobe umtsetfo waMoya wekuphila lokukuKristu Jesu ungikhululile emtsetfweni wesono newekufa. Solo sichubeka ngemtsetfo nesono, phila impilo yakamoya nempilo yenyama. Uthi kodwa-ke labaphila kuKristu bakhululiwe eboneni, emthethweni wesono lesingibona sona sisidosela ekufeni. Lokho-ke lokwehlula umthetho ngenxa yebutsakatsaka besimo semvelo yemuntu, uNkulunkulu wakwenta. Ngenxa yesono wathumela indvodzana yakhe leyeta ngesimo semuntfu lesonakele, kwathi ngayo wehlulela sono ebantwini. Basingakalungi noma sibazalwane, siyatati tonkhe letinto leti, kodwa nje siyati ukuthi uNkulunkulu ngoba sonile, solo tinhlitiyo tethu tingalungi kahle njengalabantwana baka-Israyeli esisandza kufundza ngabo ukuthi basi akunandzaba noma uNkulunkulu bentani, sitawutichubekela tsine ngekutsandza kwethu. Bayati kodwa ukuthi unaNkulunkulu wabo lokuyena angubabe wabo. Nathi sikuleyo mgcingwana leyo yokuthi sone, mhlawumbe singoni ngale ndlela lebona ngayo la, kodwa siyone nje ingqondo tethu noma tike tilahleke ngalesi sikhathi sithuke sesonile, noma sone nje sikubone nokuthi i-wrong, kodwa-ke siyona sona. Kuthi lapha kodwa-ke uNkulunkulu wasithumela indvodzana yakhe kube ilosi khipha esonweni, isibuyisele uNkulunkulu ngayindlela ukuthi kube nekubuyisana kumuntu nakuNkulunkulu, ukuze sente lokho lokufunwa ngumthetho thine lesingahambi ngekwenyama. Sine bazalwane lesingahambi ngekwenyama, sifanele ukuba sikhululekile, asisafanani nebantu labaphila enyameni, siphila ngokwakamoya. Sono sifanele ukuba nendlela yokuthi sisincobe, sisehlule ngaJesu Kristu umsindisi wethu. Ngobe labahamba ngekwenyama banaka kwenyama, kodwa labahamba ngamoya banaka kwamoya. Kulukhuni nasi sinaka kwemoya nekwenyama, ngoba tonke letinto tiyashayisana, ekuthenini nemoya ungaphila ngawo mhlawumbe, kodwa uyakudzinga kwenyama, siyakudzinga kudla, siyakudzinga tintfo letitsite. Kuphila emhlabeni kunetidzingo letinengi letihambelana nenyama. Kwemoya kunesikhathi sako nakhona, mhlawumbe kungakho nje kuthiwa sawusebenza emalanga langusikisi ngelesi-7 ilanga siphumule, sidedicate kuphila kwethu kwakamoya. Kodwa kude holiday empeleni, sonke isikhathi lesitholakalako kufuna siyiphile leyo mpilo lenjalo. Kunaka kwenyama kukufa, kodwa kunaka kwakamoya kukuphila nekuthula. Uma sinaka kwakamoya siyaphila, siphila kahle, sinekuthula. Kodwa kunaka kwenyama noma kwemtimba kunekufa. Ngoba umtimba vele uyafa, utawufa ngesikhathi lesifanele, utawufa. Nathi-ke ikhona leyo ngoti leyo ukuthi uma sinaka komtimba kuyaphela nekuphela letinto temtimba tate emhlabeni, kude lokulastana. Konke noma kudla uyadla namuhla, kusasa ulambile, kodwa emoyeni nawudle wesutha, uhlala wesutha njalo. Ngikholwe bathi Jesu kuye kudla lokwesutha ungaphindi futhi ulambe, noma ngabe womile unatha ungaphinde futhi wome. Kuze ngakho-ke labanaka kwenyama batitsa kuNkulunkulu ngobe abawutfobeli umtsetfo waNkulunkulu. Yabona tonke letintfo leti empeleni tintfo lesitibonako ngemehlo letinye tato kutsi inyama iyaphikisana namoya kodwa letintfo kufanele tihlale kanye kanye tisebenzisana nangabe tintfo tihamba kahle. Konje mhlawumbe ekugcineni nakuhlukana lento letisatha ukuthi umoya uya etulu inyama iya phasi uyaphambana letinto leti ngendlela le uhamba ngayo ekugcineni ngoba abo akusiko kwandzawonye kungakwathi lapha labanaka inyama baphambene nemthetho waNkulunkulu abamthobeli futhi naNkulunkulu. Labo labanaka kwenyama bangeke bamtfokotise uNkulunkulu. Kucinaka kwenyama into tasemhlabeni empeleni, into tasemhlabeni letisidonsela enyameni. Tonke into tasemhlabeni letiningi takhona tekuthi sikujabulise inyama, akusokujabulisa uNkulunkulu. Ngaphandle kokuthi sivele sitikhetse ushiye lokuningi lokungahambisani nemthetho waNkulunkulu. Kepha nine anibuswa yinyama, njengebazalwane asibuswa yinyama kodwa sibuswa ngumoya. Nangabe phela umoya waNkulunkulu ahlala kini. Singaba bazalwane kodwa umoya waNkulunkulu ungahlali kithi. Sisoloko sibuswe inyama noma kwakafanele ukuthi ngabe siphila kanjani. Kodwa nje ngenchubo yakhona njengabazalwane sifanele sibuswe ngumoya kude ukuthi sibalekele kubuswa inyama kubuswa umthetho lothite umthetho losiholela esonweni nekufa. Phela moya waNkulunkulu lohlala kini, uhlala kithi. Umuntu longenaye moya waKristu akasiye waKristu. Kodwa nangabe Kristu akini, nome umtimba wenu ufa ngenxa yesono, noko umoya uninika kuphila, ngobe senentiwe nemukeleka kuNkulunkulu ukuthi nilungile. Kodwa nangabe Kristu akini, nome umtimba wenu ufa ngenxa yesono, noko moya uninika ukuphila. Nguloko lokuthemba lethu njengebazalwane ukuthi noma sifa siyawuphila. Asifanani mhlawumbe nebantu labangakholwa labanganalo lithemba labathi nje ukuthi bafa kuphelile kwabo. Kangathi-ke ngoba sinako lokuthi noma singakholwa kodwa nasifa siyakubakithi siyakubakithi lalapho bakhona khona. Lokusho ukuthi kukhona lokukholwa noma bekushene ukuthi sikholwa njani. Engcenye sikubalekele ukukholwa uNkulunkulu ngoba sicabanga ukuthi uNkulunkulu asimati, sathi kangcono kubakithi nabo lesingabadi labaningi bakhona lesiva ukuthi bekunabo bani singabadi ngekubani ikhona lento lenjalo. Kodwa nje njengabazalwane sikholelwa ukuthi ekufeni kwethu sibuyela lapho saqhamuka khona, lapho umphefumulo aqhamuka khona ezulwini. Kuyaneke ukuthi siphile njani, sisebenze njani, ngoba kunekwehlulelwa ekugcineni kwakhona. Nangabe sente kahle singene ekuphumuleni lokuphakathi, nangabe njalo asingenti kahle nako njalo Sathane unathi shaqa. Jesus. Ngibeka lapho bazalwane sembe ukuthi uNkulunkulu lomuhle masithathe ivesi lokugcina lelithi kodwa nangabe moya waNkulunkulu lowavusa Jesu kulabafile ahlala kini, lo lowavusa Kristu Jesu kulabafile uyawuphindze aninike kuphila emitimbeni yenu lebhubhako, niphile ngebukhona bamoya wakhe lohlala kini. UNkulunkulu amuhle nakuma lapho. Sibekele empini. Amen. Enkosini ngegama likaJesu ngathola ukukhululwa. Umthandazo wami wangithethelela, wangethula umthwalo, wangishiya neculo. Sithandaze egameni leYise neleNdvodzana nelaMoya loNgcwele. Amen. Babe wethu loNgcwele, egameni likaJesu. Siyabonga Nkosi ekuseni. Sibonga Nkosi singakhawuli. Sibonga sipho sendvodzana yakho Jesu Kristu. Le Nkulunkulu loNgcwele ngayo Nkosi yami sathola umusa longaka wekubuyisana nawe Nkulunkulu. Siyabonga Nkosi yami kutsi noma indlela yekubuyisana kwethu nawe Nkulunkulu yayingesilula, kodwa indvodzana yakho Kristu Nkosi yethu yayimelela kuze Nkosi yethu sizuze i-identity yethu liyasilahlekela Nkosi ensimini yase-Edeni. Maye siyabonga Nkulunkulu loNgcwele, maye siyabonga Nkosi, maye siyabonga. Sibonga nangesipho sakho Nkosi saMoya loNgcwele lelithi live lakho uhlala kithi Nkosi yami. Nakahlala kithi Nkosi, usenta Nkosi sihambe kahle nasendleleni, usenta sibona nalokungaba lugibe etimpilweni tethu, bese Nkosi siyakugwema. Babe wethu loNgcwele, maye sibonga mthandwa luzulu Nkosi ngendlela lesimanga. uNkulunkulu loNgcwele, egameni likaJesu Nkosi lemangalisako, uyachubeka Nkosi uyasondla incekukati yakho, iyeta Nkosi, iyachubeka iyangeta Nkosi kuloko inceku yakho leseyikubekile. Chubeka Nkosi usikhulise njengabantwana bakho. Sine Nkosi siyabonga, siyajabula egameni la Jesu Christ Nkosi, amen. Amen. Nkosi, naselicacisiwe livi lakho la sifike khona, sithi inkosi ngathi ngababusisa bonke labema phambi kwethu balicacise ngalokujulile kuze kuthi lingene emizweni yethu. Inkosi kayinibusise, inilondolote inkosi, anikhanyisele buso bayo, ibe nemsakini inkosi, ayinibuke ngesihawu, iniphe kuthula, ikakhulukati laba abantwana baNkulunkulu abatophuma manje baphuthume emsebentini. Kuthula kwaNkulunkulu okwenza kuqonda konke akuthi gcine tingqondo tabo nemicabango yabo ekwethini nasekuthandeni uNkulunkulu lokanye nendvodzana yakhe letsandzekako Jesu Kristu, umsindisi nemhlengi womhlaba wonke. Nesibusiso saNkulunkulu Somandla, uYise nendvodzana naMoya Ngcwele, sibe setikwabo nemisebenzi yonke labayoyenta ngetandla tabo, bagcotshwe ngemandla angasenhla manje nanini. Amen. Awu, sesina ngawe mshumayeli. Izandla zingenhla. Jesu. Izono sami. Izono sami zazingadaba, kodwa Jesu wangisa. Sengihube ube haleluya kuze kwehlumlilo, kuze kwehlumlilo, kuze kwehlumlilo. Sengihube haleluya kuze kwehlumlilo, Jesu Sekude kulahlwa kulabo labakuKristu Jesu. Sekude kulahlwa kulabo labakuKristu Jesu. There is no condemnation. Huh? Jesus. Makuthiwa condemniwe, kusho ukuthi unikwe intsambo. Umuntu ocondemniwe umuntu lonikwe isigwebo sekufa. Oh Nkosi. Uthi lo mbhali, there is absolutely no condemnation kulaba labahleli kuJesu. Uyabona, Romans 8 wonke, it's one of my favorite chapters kule lencwadi yabaseRoma. Mfundisi, ngimthanda kakhulu from verse 1 aze ayogcina kuleli verse lakhe. Yekugcina uyabona kwangathi ngingatinta kuye. It's one of the ama-chapters lengithi uma ngiwafunza ngive kwangathi ngingagqoka. Ikhulu indzaba bazalwane, there is no condemnation. Uma sewumukele Jesu, yani kusekude kulahlwa kuwe. Kude ini? Kulahlwa. Kude kulahlwa. Have that assurance. Kude kulahlwa. Yini indzaba na? Sisindziswe ngulonemandla onke. Sihleli kubani? Kulonemandla onke. Uyazi bazalwane, sihlele enhlitiyweni yaNkulunkulu. Second First Corinthians, ikhona yangifundisa First Corinthians chapter 5 verse 12. Sekude kulahlwa. Sekude ini bazalwane? Kulahlwa. Kulahlwa. Lo mnyango uvulele emaHebheru 10. Ngilandza indzaba yalamandla ensindziso kuthi once wathatha lo Jesu, once wahamba ngalendlela yakhe, wagcina lemithetho yakhe, wahlukana nesono, waphuma gelekece, waba lapha, wathishiya sono, washiya nebangani bakho labentathu, wangahlala emkhambathini walabonako, wangabajoyi. Ngithini wangabajoyini? Ha? Wangabenta njani? Wangabajoyina. Ngisho kuma-social networks. Yeah. Ngisho kuma-social networks wangabi ngona. Bayakhuluma nawe uyakhuluma. Uchwensa live na uchwensa live. Ha? Uchwenswa live nawe uchwensa ini? Kodwa ubitele sona thandazelela abaphethe. Wena ungena ekhaya wenda njani? Uyachwensa. Uyacondemn. Sifunze kanye nalo phela livi liku-Acts, angithi? Beku-Acts bani? Kuhle kuba kuhle ukuthi sikhumbulane bazalwane. Zenzo zabapostoli 23 kaphi sengiphinde ngifunde. Ngoba liyahlala la enhlitiyweni yami. Kungathi singafundela bonke abantu. Ngoba kuthi deje uNkulunkulu bangakholwa kanjani bangeva? Ha? Bangakholwa kanjani bang? Ile into ifuna singatifihli bazalwane. Pawula wase uthi bengingathi bazalwane kuthi ungumpristi lomkhulu ngobe umbhalo uthi ungakhulumi kabi ngalophethe sive sakini. Wehlukana nesono. Wathatha yena mbamba lo Jesu. Ungakhulumi kabi ngalonjani? Ngalophethe sive. Usho umbhalo. Kusho umbhalo. Wena mina nawe sasiwamukela Jesu sibethe sibathandazele labasemagunyeni. Senda njani? Sibathandazele. Hayi ngene sethuke. Sichwensi. Sendeni. Nemakholwa ekhathi. Nemakholwa ekhathi. Ekhathi. Sekude kulahlwa ngibani ngivulele ngithe ngifuna ngivulele bani? 1 Corinthians 5 12 17 asomfunzi. 1 Corinthians 5 verse 17. 13. Eh? 13. Aw, kepha mina ngithatha. Kusho ukuthi ngi-2 Corinthians. Kusho ukuthi ngi-second. Second 5. And then we read 17. Yes, second. Ngakho-ke nangabe umuntu akuKristu usidalwa lesisha, tintfo letindzala setendlulile kodwa sekwentiwe kwaba kusha. Awuphinde ufunde. Setendlulile. Usidalwa lesisha, tintfo letindzala setendlulile kodwa sekwentiwe kwaba kusha. Lelakho lithi kodwa, lelami lithi konke sekwentiwe kwaba kusha. Amen. Konke. Sekwentiwe kwaba kusha. Noma ngabe kusonto esinjani, you become a brand new man. Washo njalo nomhlabeleli esimhlabeleli. Amen. What, I'm a brand new man. All things have passed away. Ngoba senguKristu, sengilungelele insindiso, lamandla la kuKristu ngisinziswe ngemandla, emandla lamakhulu. Praise God. Hebrews 10:10. Akusekho kulahla. 10:10. Hebrews. Njengoba Jesu Kristu wenta intsandvo yaNkulunkulu, wanikela ngemtimba. Wenda intsandvo. Wenda njengoba Jesu Kristu wenda intsandvo yaNkulunkulu, wanikela ngemtimba wakhe, sesihlanjululiwe kwaba kanye kwenela. Sesithethelelwe tono tetfu. Watsaba kulo Kristu, sithethelelwe tono tetfu. Amen. Wansaba kulo Kristu, lokudzala kwendlulile. Ngibese ngalokunye ngasibeka amabondlo. Uthi ngangingakhona ukubuka esibukweni. Ngathi mina njengoba phela wena ngathi bayakupolisha. Yini imfihlo? Wendiwe wabasidakalisisha. Amen. Yini imfihlo? Uyaqeda imbawo kubonakala ngisho nala ngaphandle bazalwane. Kubonakala isilomfu lokuntshintshile. Wenta njani lo muntu? Ushintshile. Untshintshile. Nake nje baze bakulinganise nalabanatha tshwala. Wesiwamukela lo Jesu. Yeah. Nake bakulinganise nalabanjani? Nalamehla sigwiligwili. Usho iBhayibheli akusho ukuthi uma unatha tshwala wena njani? Emehlo abasigwiligwili. Impela la. Athi ngiyatapa. Neke, you are a brand new person. Ngisho kumtimba wakho uyacaca. Uyacaca. Hayi uthi uyakholwa ukuthi imfo ungandlule siyadibona nje phambi kwebhema. Shothi kukhona lokungahambi kahle lokushaya nathi. Lo wena njani? Lokushaya abantu. Ove umuntu afazi singangenta kwekuthi bazali. Ube umuntu njengomboni. He's a brand new man. Wente wabasizalwane lesithi. Kwakudzala kwendlulile, kwendluliswe lizulu. Lizulu liyacleansana bazalwane. Lizulu liyapurifyana. Lizulu likwenta ube musha. No wonder nje Boaz uthi kulomfelokati wakuphi lo makoti? Hawu Boaz, awukwazi kumfelokati lona. Hayi, yini imfihlo yakho eRuth? Kungoba nginamathele kulo nkulunkulu waNawomi. It's a brand new person. Nginamathele kulo nkulunkulu waNawomi kuyantshintsha. Kulo nkulunkulu lo sicleanser, lo sipurifier. Sibaya bani? Akusekho kulahla. There is no condemnation. There is no condemnation. And you must have that assurance. Umfundzile verse nakho njani apha kubaseRoma? Awufunze 14. Funza verse 14, 10. Romans, no, Hebrews, I mean, Hebrews 10. Angisufunze verse 10 yalo, funza 14. Ngoba ngemnikelo munye ubahlante bonke, wabenta baphelela kuze kube phakade. Sendiwe saphelela. Sendiwe kanjani bazalwane? Saphelela. Kuze kube njani? Phakade. Siphelele. Kude la sishoda khona. Noma livebe emhlaba bangasibona sikhona la sishoda khona. No, asishodi. Asende njani? Asishodi. Asishodi. One umnikelo. Kufa kwabantu kwaJesu Kristu. Wasihlanda lo Jesu. Wasigeza lo Jesu. Wasiguqula lo Jesu. Saba basha lo Jesu. Ngisinzi akusekho ke ngakho kude kulahlwa kuwe. Wena lothethe isinqumo wathi ngiyithatha le nkosi. Ngihlukana nekwelive. Eh? Ngiyahlukana nani nekwelive. Inyama nekushangashanga kwayo ngenda njani? Get away. Amen. Amen. Ngihlukana. Asuphindze ufunze futhi the same chapter verse 18 wakhona. Sitothandaza. Ngakho-ke lapho kunekuthethelelwa kwetono khona sekude nesidingo sekunikela ngenxa yesono. Sekude. Yingakho nje singethi netinkunzi. Yeah. Ngoba lesono sethu sithethelele. Asikakhavarishwa. Asikambonywa. Sisusiwe sanyamalala completely purged. Amen. Huh? You know when we are purged, huh? Sinyamalele, wiped out. Huh? Sinyamalele, sinyamalele leso. Ingakho sewudistance sithi sithe netimbuti, sithe nelakho njena sokwenza umhlatshelo, sitochitha ingadi. Asisayichithi ingadi. Asende njani? Asisachithi ingadi. Asisachithi ingadi, asisaphahla sentini. SikuKristu, sihamba naKristu, sithemba yena, sikholwa nguye. Sihlale entsandvweni yakhe, sehlukene nani nesono. Akusekho kulahlwa kulaba kuKristu Jesu. Neke kuze kube khona. Yeah. Neke kuze kwente njani bazalwane? Kube khona. Kube khona. Uyadini isizathu bazalwane? Lo muntu lekasihlantile, eh? Ngiyawuthanda lo mthandazo uleka kwendlela lakha umntangeni. Wathi siyabonga. Sibonga ukuthi wathumela indvodzana yato noma yafa kabuhlungu noma yasithethelela kabuhlungu kangaka, kepha siyabonga ukuthi wayimelela le ndzaba yaze yaba sekugcineni. Ngiyamthanda nakho njalo la ngifundzele lokuthula verse 34. Lo Nkulunkulu, lo Kristu lona lekasindzisa. Yabazalwane inkulu le ndzaba. Singabayithatha kancane indzaba yensindziso. Once wamukela insindziso, ufuna usale uguculana, uwati kwekuthi phela wena uhlantwe ngubani. Amen. Wena umephi? There is a paradigm shift. Awusekho lapha, sowulapha. Amen. Sowuphi? Sowulapha. Amen. Ngubani angifundela Luke 2 verse 34. Sengimfundela. Simiyoni wababusisa wase uthi kuMaria. Uthini? Yes, qhubeka. Wase uthi kuMaria unina, lalela lo mntwana. Not lalela lo mntwana. Simiyoni wababusisa wase uthi kuMaria, lalela khoma, kude khoma. Maria unina, lalela lo mntwana ukhethwe nguNkulunkulu ukuthi abe kuwa nekuvuka kwalabanyenti esiveni sema-Israyeli. Uyawuba luphawu loluphikiswa ngulabanyenti, kuze imicabango lefihlekile yebantfu kulabanyenti yembulwe. Ngisho nenhlitiyo yakho imbala iyawudzabuka kube sengathi igwazwe sikhali. Amen. Amen. Kube sengathi igwazwa sikhali. Lalela lo mntwana ukhethwe nguNkulunkulu. Ha? Amen. Sikhethelwe ini? Umntwana. Sisindziswa ngubani? Ngulomntwana lokhethiwe. Uspecial. Sisindziswa ngumuntu lo special bazalwane. So we must be excited. Uma sivala tindzaba sekude kulahlwa kithi. Yeah. Sekude kubhubha. Sekude kuhlupheka. Lusizi nekugedletela nekukhala nekubola kusekho kithi. Amen. Ngani na? Ngoba siziswe umuntu special. Lo mfana. Jesus. Lapha ngihla ku verse 29 sithe asesimuva. Nkosi, Sengimbonile lona lo lowawungethembise ukuthi ngitambona. Yes. Ngakho sengingafa ngekuthula. Sengingafa ngikuthula, yebo, sengingafa ngikuthula. Ngobe emehlo ami asayibonile insindziso yakho. Insindziso lo mfana lo. Kumele kangempela lo mfana lona bese ngithi nami mina Nkosi. Kusukela namhla sengiyakhuluma. Angisafuni kuhamba ngiyithando kayiphela. Kuvane yakho. Kube neyakho kimi intsando. Bese soyawulahlwa. Bese soyawukhondemwa. Lejele kumathapha kunema sections. Lejele kumathapha. Ikhona isection ekuthiwa lapha kusekhondemwa. Kuya abantu abayojujwa. Bahlale khona bamelwe ini kujuja. Ha? Kusekhondemwa. Baletha kahle vele kusekhondemwa. Ngilakwe ngoba sicabanga sikukhondema ngibone nje ukuthi umuntu umbeke umlahle ngecala. Bayamkhondema nje. No, it's wrong interpretation. Uyabulawa, condemnation means kufa. Inzalo. Unikwe isigwebo sekufa. Yingakho nemathapha la kuhlala abantu bathi wena sigwebo sakho yini? Inthambo. Kuhlala bona balindzele lenthambo. Ufikela mbhalisi condemnation. So we must be happy. But especially because sisinziswe ngumuntu special. We are so excited singing. Uma ngakubona lo mfana sisekusona 8 days bamnyama kungena boMaria na Joseph lapho sebamphethe batomnikela ethempelini. Hey! Lord God Almighty, nisho njengale xhego sengingahamba Nkosi, ngisale ngihamba indlela lekuthi makuhanjwe ngayo kungento abuyele emuva leyahanjwa bokhokho bami, ngoba yini na emehlo ami sekayibonile lensindziso. Amen. Ayibonile insindziso yaNkulunkulu, lensindziso yakho yebabe sengiyibonile. Seke kanjani? Sengiyibonile. Sengiyibonile insindziso. Wekwehliswa insindziso yehliselwa ukuthi thina bantu. Sani. So lo mbhali sekude kulahlwa. It's the whole chapter yana kunjani abazalwane. Yeah, chapter 8 wabaseRoma kwangathi ngajula mase nginakunjana ngoba uyakumangalisa empilweni yami. To not walk in this world. Lo mhlaba logcwele sono lo mhlaba lona kwangazuthi kude lo mnyele kangawukhonkarisha kanti bakhona bangawukhonkarisha ngimi nawe sesemukele Jesu. Amen. Yini imfihlo? Sinemuntu lo special sesifunzile livi wakhethwa uNkulunkulu uyisindziso. Uyini? Uyisindiso. Uyisindzise abantu bonke. Ngiyamthanda ke asofunze verse 10 khona la kulo chapter 2 futhi. Sheshisa kwesihloko. Kodwa ingelosi yathi kubo, ningesabi, ngobe nginilethele indzaba lemnandzi yekuthokota lekutawuba kwebantfu bonke. Yekukhuluma ngiphi lendzaba lemnandzi yekuthokota kwebantfu bonke? Why wouldn't you be joyful uma utshelwa kwekuthi kuwe kude kulahlwa ngoba wena uhleli kuJesu Kristu? Sekude kulahlwa, verse 8 limcoka lesikhuluma kwayo. Romans 8 verse 1. Sekude kulahlwa kulaba kuJesu Kristu Jesu. Kude. Kude. Amen. So what reason do you have ke mzalwane wakithi kwekuthi wena songahlala udepressed? Ngine depression uzohamba uye esibhedlela ufune kuyomesa. Hey mani mzalwane bani. Tell the devil get out of me. Amen. Because mine means to stay happy. Joyful. Happy. Yathi Paula ngiyamthanda manje verse lami ndathola uthi Paula. Where I know how to abound, meaning uyathi ukuthi uba nako. Phela khona besebhizinisini yabo emathenda ke emathenda athengisawo. Ngalelinye ilanga lamathenda atawuthengwa ngelinye ilanga nawuthenga. I know how to abound, kusho ukuthi na imali yonhle ngiyithola. Ngiyibhale ngiyawona siyisebenzisa. Uthi futhi I know how to abase. Abase means I have nothing ngaphansi. I'm a base. A B A A C S E. Meaning itelisho. Uthi but kuko konke whether I'm about or abase mina I'm always joyful. Amen. Yini imfihlo yakho yePaula? It's because ngiyawakha amandla ensindiso. Ngiyathi singasinziswa ngabani lo special before God. Ungumsindisi lona lesinziswe ngaye. Eh? Isitefuza verse bani kodwa? Mfundzi. Chubeka phela. Ngilethele indzaba lemnandzi. Indzaba wa yey man yinye lendzaba imnandzi kakhulu. Asesivithini. Yekutfokotela kutawuba kwebantfu bonke, ngobe lamuhla nidalelwe emtini waDavida. Ngobe lamuhla nidalelwe. Yes. Ngobe lamuhla nidalelwe emtini waDavida umsindzisi longuKristu iNkhosi. Sidalelwe umsindzisi. He? A redeemer, umkhululi. Umkhululi. Ngisithe mina noma ngabe lesono sesingangele kangakanani, sesinginkongoloshele kangakanani, kunemkhululi. Amen. Yingakuthi nemaKristu never give up. Noma singambona athi umuntu sewungehlulile lo mngane. Siyathi sithi mina khona emandla likanika wehlule emandla esenzi. This is good news. Yeah. There is no condemnation. Yes. To those who are in Christ Jesus. Good news. Sisenziswa sadalelwa ngithatha lo 14 asumfunzele lo 14 lapho tingelosi setitindingenyana. Eh? Ngoba kwedama inye kwaphindze kwetaliqoqana. Emhlabeni tatihla tenyuka tingelosi. Hallelujah. Amen. He? Tibuye ezulwini. Tita nendzaba lenjani? Lemnandzi. Ilethelwe bani? Ilethelwe bantu bonke. Bonke bantu. It's up to me, it's up to you ukuthi ngiyayithatha yini noma ngiyithatha. Maye bayithethe what joy. Eh? What a reason to celebrate. Kulona loyithethe lendzaba ye salvation. Fundza le 14. Akube bukhosi kuNkulunkulu kulesetulu kakhulu nekuthula emhlabeni kubantu labathokotelwa nguye. Awuphinde fundza akube bukhosi kuNkulunkulu lonjani? Akube bukhosi kuNkulunkulu kulelisetulu kakhulu. Kulelisetulu kakhulu lo Nkulunkulu. Kulelisetulu kakhulu lizulu. Yes. Nekuthula emhlabeni kubantu labathokotelwa nguye. Sitho yabazalwane, when God brought this Christ on earth, he was joyful. Sithokotelwe nguNkulunkulu. Sathokotelwa nguNkulunkulu. Sisetoni wathi ngiyabathokotela labantu bami. How much more masewunamathele washifta wasuka wathi sono ngiyakushiya. Goodbye sono. Namhla nguphi? Ngisho ingoma yamaSwati yathi goodbye makanjani ngikushiyile namhlanje. Huh? Goodbye sono ngikushiyile never. Hallelujah. Never. Utakuthokothela kangakanani egodweni manje? Ngicela kuwe. Utakuthokothela kangakanani lo God Almighty? Uthi akube kuthula, akube kuthula kubani? KuNkulunkulu lo ukuphi? Kulesilisetulu kakhulu. Eh? No, akube bukhosi kuNkulunkulu kulesetulu kakhulu, kube nekuthula emhlabeni kubantu labathokote nguNkulunkulu. Wow! Thokotela uNkulunkulu. No wonder the writer says, therefore there is no condemnation. Therefore, kude kulahla. Amen. Ha? Yathi ukuthi wamukela lo Jesu, le ntokozo yezulu iyagabuzela ekhaya ezulwini. Yinto kuthiwa one sinner repenting, lonke izulu liyanyakata. Lithi kubuye amabhuku namakhulu. Sengiyabona sekayarekhodwa ngoba ezulwini sakhiwa ngemagama ethu. Ungacabanga ukuthi amagama lesawanikwa abatali bethu lizwi laliwarecognize, liyawarecognize. Bese yabhala. Alibe igama leli ngisala ngazuthi ngisalukade. Yey, thatha igama wena uhambe kakhulu. Forget about it. Kuthi linjani kwento enjani? Noma kwathi ungilomafinyela, thatha igama lakho hambe nalo. Lizwi liyarekhoda lomafinyela. Bamba shele. Sibitwa ngamagama lezulu. Kuyawubita amagama. Nxa yabizwa amagama. Ngabe la ngikhona na? Ngabe la ngikhona na? There is no condemnation. Huh? So we must be happy always. We are very sisinziswe ngamandla lamakhulu. Sisinziswe ngumuntu lo special. Sisinziswe izulu lona qobo. Trinity sisinziswe. Huh? Kwaphuma izulu letha emhlabeni. uNkulunkulu wasibuka wasikhophatela. Abekathi sathane sihawukela sikhukhula sisesigogweni ajabule sa wathi God noma bonile ngiyabathokothela. Amen. So I'm sending my only begotten son to come and deliver them. Amen. Praise God. Yinkulu le mfanele kuwe. Ngayithathani pastor don't be morose. Ungahlali uswabile. Don't be depressed. Tell the depression to get out. Tell the situation to get out. I'm not moving an inch. I'm not going anywhere. I'm not back whatever. For whatever. Amen. I have salvation. I have Christ in me. Greater is he that is in me than he that is in the world. Amen. Tshele Satan. Sisuka. This subsequent depressed. Mine is to be happy. Yes. Is to happy. Ngisithe Paul wayiconza indaba yesindiso. Waconza ukuthi usindiswe ngubani. Wase sohlala jabulile. Noma nganasenti. Noma ete lutho emathende sikacwabelene nawa lapha kathengwa. Ngoba Sathane uyayivala ibhizinisi mzalwane. Huh? Wathi Paul be joyful. Why? Because I have Christ in me. I have Christ in me. Nalokhu ngisinziswa ngumuntu special. Ngisinziswa ngumuntu kwahlokoma lizulu mhlalethwa emhlabeni. Amen. Lajabulela ngatingelosi. Lajabulela abantu. Lizulu. uNkulunkulu aphelele. Wajabulela mina. Kangakanani mase simukele uJesu? Kangakanani? Yamzalwane, ungathi thathela iphasi. You are so valuable in heaven. Very, very. Uma ukwakho nje uyathandwa. Into nje ngihlabelele ngiyathandwa ngubani? Ngiyathandwa ngubani? Oh, Nkosi yami ngiyathandwa ngubani? Obayethe Nkosi yami mina ngiyathandwa ngingubani? Obayethe Nkosi yami yebo ngiyathandwa ngingubani? Obayethe Nkosi yami Nkosi yami Obayethe Nkosi yami Obayethe Nkosi yami mina ngiyathandwa ngingubani? Obayethe. Bayethe Nkosi yami. Yebo, oh, bayethe Nkosi yami.